Hi, Amy. Shabbat Sholom. How are you? Sitting with us? Great. Welcome. Wow. As we even are. That's pretty official. Yeah. Will you just, honestly, I've never met, so will you just point him out if you see him? Last year, so next to his door. Is that right? He's just looking the same place. Oh, super, thank you very much. Howard. It's the water. Four. Oh, great. Shabbat Shalom, everyone. Welcome. It's good to see you. Thank you for venturing out in this weather. It's like super, super hot, right? But at some point you have to get out. Yeah. We're going to be in our service on page 10 with Yedid Nefesh. Yedid Nefesh Avarachaman Mishochadach Eretzonach Yarutz Avdach Kmohaya Yishtachaveh Mul Hadach Ki Yerao Yedidutach Minofet Suv Vechota Igalena Ufros Aviv Alai Et Sukkad Shelomach Ta'eret Mikvotach Nagila Benismechach Ma'erahov Kivamoed Vehoneni Ki Meolam Na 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 Let us turn to page 11, Lechun Ranena. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Naria, Naria, letzuri shenu, likafana betoda. Naria, Naria, letzuri shenu, bizmiro Naria lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena, Adonai. Bottom of page 12. Arba'im shana kut bedor, va'omaram tohe levavhem, vehem le'yedu drachai, asher nishbati ve'api, im yavon el menuchati.
Shiru l'Adonai shir chadash, Shiru l'Adonai kol haaretz, Shiru l'Adonai baruch shemo, Vazru meyom leyom Yeshuato. ספרו בגויים כבודו ובכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומלך על מהו. We continue at the bottom of page 14, ישמחו השמיים. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. Let us turn to page 18, Zamru l'Adonai, third line from the top. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביו, נהרות ימחאו כף יחד, הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. ירם הים ומלואו, תבל ויושביו, נהרות ימחאו כף יחד, הרים ירננו. רוממו, page 20. Nai, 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 yai, nai, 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 yai, nai, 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 nai. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו
והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. Let us please rise for Mizmor LeDavid, page 21. מזמור לדוד, אהבו לאדוני בנעימים, אהבו לאדוני כבוד ועוז. אהבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני יד הקודש. כל אדוני הרמים אל הכבוד הרים. אדוני על מים רמים. כל אדוני בכוח. כל אדוני והדר. כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני אל ארזי הבנון וירקידם כמו עגל לבנון וציון כמו ורמים. כל אדוני רוצה לעבוד אש. כל אדוני יחל מדבר, יחל אדוני מדבר קדש. כל אדוני גולה יעלות ויחסוף יערות. ובחלו כולו אומר כבוד. אדוני למה בו ישב וישב. אדוני מלך לעולם. אדוני הוס לעמו ייתן. אדוני יברך את עמו בשלום. לי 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 Let us please be seated, page 22. If you would, may your mighty right hand undo the knot that ties us up. Mighty Holy One, in your abundant goodness, guide your people. Listen to our pleas, hear our cries, knowing the hidden depths within us. Ana v'choach. Ana בכוח, בכוח, גדולת ימינך, ימינך. תתת צרורה, כברינת עמך, סגבנו, תרנו נורא. Ana v'choach, בכוח, גדולת ימינך, ימינך. תתת צרורה, כברינת עמך, סגבנו, תרנו נורא. אנא בכוח, גדולת ימינך, תתת צרורה, תתת צרורה, כברינת עמך, רינת עמך, סגבנו, תרנו נורא.
נא גיבור דורשי ייחודך, כבבת שומרם. ברכם טהרם, רחמם צדקתך, תמיד גומלם. אנא בכוח גדולת ימינך, תתית צרורה, תתית צרורה, גבר רינת עמך, רינת עמך, סגנו תרנו נורא. נאי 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 la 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 nai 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 nai. Page 23. Nai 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 nai. Nai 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 Lechadodi Rakana V'nei Shabbat Kaveda Shamor v'zachor V'dibor echad Ishmi'anu El ha'echad Adonai echad U'shemo echad Shem u'tiferet Ve'elitila Lechadodi Rakana V'nei Shabbat Kaveda Ligrat Shabbat Lechu v'nilcha ki mekor Averacha merosh mikedem Nesucha sof ma'aseh V'machshavat tchila Lechadodi Rakala B'nei Shabbat nekabela Mikdash melech עיר מלוכה ומציא, מתוך אפיך רב לך שבט וימיך בך, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי אלי רק עלה, פני שבת נקבלה. הנערי מעפר קומי, לבשי בגדיה, תפארתך מעל יד בן ישי, ותולך מקרבה אל נפשי. נפשי גאלה, לך דודי אלי רק עלה, פני שבת נקבלה. התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שדברי כבוד אדוני, עלייך נגלה. לך דודי אלי רק עלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי, ומה תחמי בגכסו, עניי עמי ונבנתה עיר עתילה. לך דודי אלי רק עלה, פני שבת נקבלה. והיו לשמסה שעושייך ורחקו כל ממלאייך, יסיס עלייך אלוהייך כמסחוס חתן, חתן על כלה. לך דודי רק עלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש. בן פרצי ונשמחה ונהגילה. לך דודי רק עלה, פני שבת
נקבלה, בואי בשלום, התבלה גם בשמחה, ובצורה תוך אמונה, עם סגולה בואי חלה. לחדודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לחדודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Let us be seated. Let us please be seated. We continue on page 27. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב טוב להודו לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך. אמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך. ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני. Page 29. אדוני מלך גאול לבש, לבש. אדוני עוזי עזר, אבתיקון תבל בתימוד, אבתיקון תבל בתימוד. נכון כי שכר מאז, מעולם אתה. נעשהו נהרות אדוני, נעשהו נהרות עולם, יישאו נהרות עולם. מגולות מים רבים, אדירים משפטי ים. אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש. אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים. מגולות מים רבים, אדירים משפטי ים. אדיר במרום
Let us please rise for Baruch Hu, page 39. Nai nai na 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 nai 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 na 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 nai nai ya da dai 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 ya da dai dai ya da dai nai nai na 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 nai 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 na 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 nai nai ya da dai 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 ya da dai da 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 dai Baruch Hu et Adonai HaMevorach Baruch Adonai HaMevorach Le'olam va'en Nai nai na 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 nai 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 na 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 nai nai ya na nai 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 ya na nai nai ya na nai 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 na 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 nai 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 na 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 nai nai na na nai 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 ya na nai nai na na nai Umavir yom umevir laila Umavdil ben yom uven laila Adonai Tzevaot Shemo Adonai Tzevaot Shemo El Chai V'Kayam Tamid Yimloch Aleinu Le'olam Va'en Baruch Atah Adonai Hamariv Aravim Page 40, Ahavat Olam. Ahavat Olam Bein Yisrael Amcha Ata Torah u'mitzvot Ukim u'mishpatim Otanu limadeta Al kein Adonai Eloheinu B'shofbeinu u'kumeinu Nasiach b'chukecha ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נגה יומם ולילה ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה שמות יקראו בזכותי אשר נותנים. ולעבדו בכל לבבך. ויאמרו להם השלים ולא בבנית. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם
אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Adonai Elohechem emet. Let us turn to page 44, מי כמוך. Nai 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 nai. Mi kamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh, nora tehilot osei feleh, nora tehilot osei feleh. Malchutecha ra'u vanecha, mokei hayam livnei Moshe, Elianu ve'amru, Elianu ve'amru, Adonai yimloch le'olam va'ed, Adonai yimloch le'olam va'ed. Nai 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 Ashkiveinu is on page 45. Hashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Hashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ushmor tzeiteinu uvoenu lechaim ushalom me'ata ve'ad olam. Ashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. יפרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Ashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Let us please rise for Veshamru, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות המוריד עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות המוריד עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות המוריד עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל
השבת. לעשות את השבת לדורות המוריד עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות המוריד עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות המוריד עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמי. יתברך וישתבח ויתפאר וירמה וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קדושה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה בנחמתה דמירן בעלמא ואמרו Amen. na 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 Adonai. Na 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 svatai tivtai. Na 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 ufiagi tehilatecha. Na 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 Adonai. Na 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 svatai tiftach. Na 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 ufiagin tehilatecha. Na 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 Adonai. Na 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 svatai tiftach. Na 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 ufiagin tehilatecha. Adonai, Adonai, svatai tiftach. Adonai, ufiagit tehilatecha. Adonai, Adonai, svatai tiftach. Adonai, ufiagit tehilatecha. Ufiagit tehilatecha. We continue praying the Amidah silently, beginning on page 47. Don't forget to add the special insertions for Rosh Chodesh.
If you finish praying the Amidah, please be seated. We're going to continue in a moment on page 51 with Shalom Rav. Shalom Rav, Yisrael Amcha, Tasim Leolam. Shalom Rav, Yisrael Amcha, Tasim Leolam. Ki Ata Melech Adon Le'ol HaShalom. Ki Ata Melech Adon Le'ol HaShalom. Shalom Rav al Yisrael Amcha, Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha, Tasim Leolam. V'tov beinecha levarech et Amcha Yisrael bechol עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. May the one who creates peace on high bring peace to us and to all Israel and to all who dwell on earth. And we say, Amen. Oh, say shalom b'mromav, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimeru amen. Oh, say shalom b'mromav, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimeru amen. Oh, say shalom b'mromav, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimeru amen. Oh, say shalom b'mromav, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimeru amen. Oh, say shalom b'mromav, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimeru amen. Oh, say shalom b'mromav, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'yimeru amen. Kaddish Shalim, page 54.
יתגדל ויגדל שמי רבה. אמן. ועלמא דיברה קירותי וימליך מלכותי וחייכונו וימכונו וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך והעלם עלל מהלוויה. יתברך וישתבח ויתפאר וירם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקדושה. בריחו ואין לה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלות ההון ובאות ההון לכל ישראל קודמה והון ושמיה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Shabbat Shalom. Wow, that was enthusiastic. It's like, so happy you're here, Shelby. You know, 23 years ago, last Wednesday, Lise, Joshua, and I landed in Las Vegas to relocate here. And I remember that night, I'm never going to forget it. We left Mexico City, we were crying on the plane. You know, you never know what's going to happen when you leave the place where you lived all your life. And when we got here, it was tremendously hot, of course. There was a plague of flying grasshoppers, like we get every 10 years or so. And, you know, I thought it was going to be every year, so I'm very, very thankful that doesn't happen every year. But above all, it was really an incredible feeling of awe and really anticipation of what our life would be like here. And I'll tell you a quick story, which happened right when we landed. We approached the immigration inspector, and he looked at our passports and our visas. We had a religious workers visa. And he says, oh, are you a religious worker? I said, yes, I'm a rabbi. He says, oh, very nice to meet you. He said to me, and I'm never going to forget this, my name is Ron Klaas, and I'm one of the deacons at the Greek Orthodox Church here in Las Vegas. So I work very close with our clergy, so it's very nice to have you. It was the best welcome I've ever had to the United States in my entire life. And, you know, we shook hands. He was so nice to us. And that was it. Fast forward 16 years later, and Joshua had to go and get his certificate of citizenship because he was not born here. And he had to be sworn in as an American citizen, even though he had lived here his entire life. And Lisa and I were already naturalized. He had to still do that when he became 18. And we go to the immigration center that they have here, and lo and behold, the man that walks out to swear Joshua in is Ron Klaas, the same guy that welcomed us to the United States. And he says, I cannot believe this is happening. He also remembered me. I guess we're memorable in a very special way. And it was really an unbelievably inspiring moment, because it really shows you that you never know what's going to happen. You never know who you're going to meet. You never know who you're going to run into. And for the most part, most people that you meet in your life and you think you're going to meet once in your life that have a big impact on you sometimes end up changing your life for the better. And that encounter reminded me of that. I tell you that because the Torah, this Shabbat, deals with a very interesting subject, which is the wanderings of the Bnei Israel all over the wilderness as they go to the promised land. And you know, it begins by saying, Vayesu Ramses b'chodesh harishon, they left the city of Ramses in Egypt on the first month, b'chamishasar yom lachodesh harishon, on the 15th day of that month, mimacharat Pesach, after Pesach, right? So we read this every year, and then it goes on to mention every single place where we camped. And according to the Torah, 42 times, right? We have this picture that they painted in religious school for us, that for 40 years, we went from place to place without stopping anywhere, right? We were always in the move, we were living in the Sukkot, looking at the stars, never rested. And the truth is, we moved about once a year on average, which is not that much, but still makes you nomadic. And when you look at the events that are described that happen in every one of these places, the Torah seems to point out really difficult experiences, like
This is where the spies rebelled. This is where Moses hit the stone. I mean, there seems to be calamity all around us and not a single incredible moment to share. So when the rabbis come to this Torah portion in the Midrash, they ask the question, why is it like that? And they give us this story about a man that is taking his son to see a physician in a faraway place. And when they finally get to that place and the child is healed, he every year tells him, you remember our journey? Here's where you coughed. Here's where you had a headache. Here's where you couldn't walk straight. But in the end, we got to our place where we were going, and you were healed, and you're doing great. So the rabbis have this really unusual understanding of why the Torah does this. It says, we had all of these problems, but eventually, look at the people we became. Look at what happened in our story, and look at our history. It's really an unbelievable way of looking at things. I choose to concentrate also on the positive things, because I believe that we tend to forget them. The catastrophic events are so powerful that they mark us forever. And the majority of us believe, by the way, that we live our lives in a linear way, always moving forward, always shaking hands, always trying to just get to where we're going. But the truth is that we do not move linearly. The truth is that we stop along the way many times. And stopping along the way, I think, is a very important thing to do, because memory grounds you. Memory lets you understand who you are and where you're going. Look, I share every year that on the 6th of July, I arrived here, and I never forget it. Because for most of the people in my generation in Latin America, most of the people in my community, you never leave the city where you're born. You were born in Mexico City, you go to school in Mexico City, you get married in Mexico City, you have children in Mexico City, you die and you're buried in Mexico City. In essence, what Lisa and I chose to do was a little bit unusual. More and more people tend to become mobile and leave, but it was not the norm. In America, everybody moves around. In America, people move around 2 or 3 or 5 times during their lifetimes, and it's normal. The last time I went to Mexico City was in February, right after I got my second vaccination, 2 weeks later. And I remember the plane landing, and I had been in Los Angeles airport. It was like a graveyard. The LA airport, there was no one there. And I was landing in Mexico, and it was like nothing had happened. Hundreds of people at the airport, life was going on, for better or for worse. I think that it's for worse. And I remember being picked up at the airport and taken to my sister's house. And as we were driving along the way, we had to take a detour because there was a lot of traffic. And I passed this cafeteria where I went with Liz on my first date. Now, I never saw this place in that way before, but for me, that moment really brought back a lot of memories. It almost made me cry. And I had passed that place so many times before. But this time it was different. Because if you think about it, 23 years here, 6 years in New York City, most of my life I lived in this country. Most of my life. For all practical purposes, I'm really more American than I am Mexican. For all practical purposes, whether I like it or not, and whether I call that place my whole community or my home community or my old community, this is my community. I don't have an old synagogue anymore. This is my old synagogue. That's incredible, by the way. I don't feel old enough to have an old synagogue. But the truth is that sometimes in life we have to really stop and understand what's happening. We tend to romanticize where we came from. And I think that what the Torah is doing is saying, look, you always complained that Egypt was better. It was a tough journey. And now that you're entering the promised land, remember how hard it was to get here. Remember all the stuff that happened to you along the way. Remember the good experiences, those who changed your life. And now, after you're grounded in your memories,
move forward, and never stop. I think that's the message of Maseh that we get from this Shabbat. I always used to think, when I start reading this Torah portion, Ele Maseh B'nai Israel, these are the travels of the children of Israel, I was taken to Star Trek. I always used to hear Captain Kirk's voice. This is the log of the Starship Enterprise. This is kind of like that. And it's no coincidence, by the way. They took that from somewhere, and it was from here. We keep on moving. We keep on journeying from place to place, from star to star, and from tomorrow to tomorrow. Shabbat Shalom u'mevorach. Let us please rise. We continue on page 73 with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malchei Hasharet, Malchei Elyon, Mi Melech, Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boechem l'shalom, Malchei Hashalom, Malchei Elyon, Mi Melech, Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni l'shalom, Malchei Hashalom, Malchei Elyon. Mi Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzeitchem l'shalom, Malchei Hashalom, Malchei Elyon. Mi Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Let us please remain standing for Kiddush, page 55. I'd like to ask all the children that are with us this evening, celebrating Shabbat with us, to please come up to the bima at this time. Be careful. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pori hagafin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu b'shabbat kodsho b'ahava u'ratzon hinchilanu zikaron le'maaseh bereshit ki hu yom techila le'mikrahei kodesh. זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך, באהבה וברצון, הנחלתנו. Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. L'chaim. Go for the emotzi, DJ. Well, stop with your hot streak. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Hamotzi lechem min haaretz. Amen. Let us please remain standing. We're going to continue. We have challah over there, guys. Amy will give you some challah. Yeah. Let us please remain standing for Aleinu, page 56. Aleinu l'shabeach l'adon hakol לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כיהי הרצות ולא שמנו כמשפחות אדמה שלא שם חלקנו ככם וגורלנו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים
לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שנותן שמיים ועושה ארץ. על כן נקבל לך אלוהינו. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו Let us please be seated. This is a list of your tithes at Temple Beth Sholom for next week. Irving Abrams, Alec Berlowitz, Joe Beinstein, Lorraine Boruch, Thelma Cohen, Thomas Cunningham, Julius Epstein, Edith Fagenbaum, Molly Glicken, Anna Greenspan, Fritzi Grossman, Isador Herman, Benjamin Kahn, Lester Karp, Abraham Bloom, Elizabeth Lance, Eugene Lance, Max Lesner, Estelle Levine, Harry Levine, Ida Luftschein, Vega Yera Offerman, Philip Rosenberg, Leo Rudolph, Minnie Satowski, Henry Silver, Paula Victor, Sylvia Wishnov, Rose Wirren, Maurice Ledman, and Abraham Bloom. We're also observing Shloshim for Kathleen Chilton. Mourners and those serving Yortzeit, please rise for the mourners' Kaddish. Kaddish Yatom, page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דיברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. Please be seated. I'd like to call upon Amy Wasserman, member for Board of Directors, for the announcements. Shabbat Shalom. Join us tomorrow for Shabbat morning service at 9 a.m. On Saturday, July 17th, Tisha B'Av service will begin at 8:30. Services will be in the Warsaw Ghetto Remembrance Garden. The next day, Sunday, July 18th, in the Steinberg Chapel, morning Tisha B'Av service will begin at 9 a.m. and Mincha Tisha B'Av will begin at 5 p.m. These services are open to the community. Rabbi Goodman will be teaching an intro to Judaism with classes beginning on August 26th. If you're interested in conversion or learning more about Judaism, please contact Nancy in the office. Religious school registration is also now open. Classes begin on Sunday, August 15th. The ECC is also accepting registrations for fall at this time. Following services, please join us for an oneg in the large social hall. If you know of a temple member who's in the hospital, ill at home, or in a nursing home, please contact the temple office and do let us know. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you, Amy. And thank you again to all of you who've been coming to Daily Minyan, giving us the reinforcements we need during the summer. It's super important, and you've come through tremendously. We still need you to come. Do not stop, okay? Sundays, 9 a.m., Monday to Friday, 7:30 a.m. We'd love to have you here. And as you heard Amy, next week is Tisha B'Av, beginning after Shabbat, 8:30 p.m. in the small chapel. Then the next day at 9 a.m., and then Mincha at 5 p.m. in the afternoon. You're not going to say anything? I got nothing. Wow. It's good to be back. That's new. Okay.
We're going to conclude our service with Adon Olam on page 211, followed by our special blessing. אדון עולם, אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ונעשה בסוף כל אזי מלך שמו נגרע, ואחרי ימלוך הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ושני להמשיך לו להכבירה, בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמשרה, והוא עלי וחי גואלי וצור חבלי בצרה, והוא ניסי ומנוס לי ונקוסי ביום אקרא, בעדו אפקיד רוחי והייתי שם ואעירה, ועם רוחי גייתי אדוני לי ולא אירא, נה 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 Let us all come together at this time. Let us embrace one another and find inspiration in the beauty and love and light of Shabbat to make our lives a blessing, to make other people's lives a blessing as we share in the love and the beauty of this day. יבורכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא פניו אליך וישם לך שלום, יבורכך אדוני וישמרך. Adonai Oslamo iten, Adonai Yavarech et Amo Shalom. Shabbat Shalom u'mevorach. Shabbat shalom. Odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu ve'al kulam. Odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu ve'al kulam. Salam aleinu ve'al kol ha'olam. Salam shalom. Salam aleinu ve'al kol ha'olam. Salam shalom. Odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu ve'al kulam. Odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu, odevo shalom aleinu ve'al kulam. What's up, guys?